Fy mraint i ydy cael chwarae rhan fach fel arweinydd y blaid rwan, ond arwain tîm ydw i. Tîm sydd gweld yn union be welodd y criw yna ym Mhwyllheli gan mlynedd yn ôl. Na allwn ni aros i bleidiau Prydeinig. Pleidiau sy'n eu pencadlysoedd yn Llundain i flaenoraethu Cymru byth. Aros fyddwn ni. Ni welson nhw bod rhaid i ni gymryd yr awenau yn dwylo yn hunain, a mae pawb yn fan hyn yn driw i'r weledigaeth wreiddiol honno bod rhaid i ni fyny dyfodol i Gymru a'i rhyddid hi. Mae hi'n bosib tro yma i blaid Cymru ddod yn blaid llywodraethol am y tro cyntaf yn Senedd Cymru. A dyn ni'n edrych ymlaen i'r hun bod yn arwain hynny. Mae'r hyn da ni'n trio wneud fis Mai nesaf, bob un ohono ni, ydy newid hanes gwleidyddiaeth a hanes Cymru am byth. Byddwch yn rhan o'r frwydr, ond am y tro mwynhewch y dathlu a phenblwydd hapus i blaid Cymru yn 100 oed. Ymlaen am y cant nesaf!